sõbrapäev tuleb. Ja Digitark on ka võtnud endale ülesandeks teile soovitada mõne hea sõbrapäeva üllatuse, sõbrapäeva kingituse, mida kaasa võtta siis, kui lähete oma tehnoloogia lembese sõbra juurde külla või näete sõpra, keda pole aastaid näinud, siis kulub üks hea kingitus kindlasti ära. Olen stuudiosse palunud Piret Kääni ja Jüri Raudsepa, kes on Telia tootejuhid. Tere teile! Tere, Rain! Tere! No teie vastutate igapäevaselt selle eest, et meie e-poes oleksid ägedad asjad müügil ja sobiksid nii-öelda kaasa võtta või kingituseks osta igaks erinevaks tähtpäevaks. Mis on teie jaoks sõbrapäev ja millised tooteid te just sõbrapäevaga enda jaoks sidunud olete? No, minu jaoks sõbrapäev on päev, millal kõik lähedased inimesed ja sõbrad saavad kokku, kus saab korraldada mõnusa hubase istumise õhtusöögiga, et miks mitte korraldada sõpradega näiteks saunaõhtu. Nii et nagu jõulud, aga ilma sea praeta. Just nimelt. Aga nii nagu jõuludel tehakse kingitusi, tehakse ka neid sõbrapäeval, et kombeks on see olnud. Et mis sina oled soovitusena kaasa võtnud? Täna otsin ma kaasa siis üli ägeda kõlari, mis on siis Denon kõlar. Ta on hea oma siis premium heliga, aga päris hea hinnaga toode. Ja näha, et ta on üli kompaktne, aga tegelikult see hääl, mis siin tuleb välja, on suurepärane. Ja seda on lihtne mobiiltelefoniga ühendada? Just nimelt. Ta on NFC-funksionaalsus, nii et see teeb veelgi lihtsamaks selle ühenduse mobiiltelefoniga näiteks. Välja toodud põhised nupud, samuti ta toetab Bluetooth Aptics tehnoloogiat, kui kasutaja on soov veidi siis kvaliteetsemad heli üle Bluetoothi siis edastada. Ja nagu mainisin, et sauna peaks võib ka, et ta on prisme kindel, nii et ei just nimelt. Ja, ma just tahtsin öelda, et ärge basseini äärde kaasa võtke, aga siis võib võtta. Jah, just nimelt päris ja vett ei tasustada panna, aga pritsmetest. Veealust muusikanaudingut selle kõlariga ei saa, aga kõik muu sobib. Just. No, Piret, mis sinul on välja valitud? No ütleme niimoodi, et mul väga meeldib sporti teha ja jälgida tegelikult, kui palju ma ennast liigutan. Siis tegelikult selline kell on näiteks see, mis ma just täna siia välja valisin. Et nüüd siin ilusti kõik... See näeb välja nagu moto, aga natuke kuldsem. Jaa, selles mõttes, et see on naiste versioon sellest Moto 360. See ongi Moto 360, aga lihtsalt siis naistele disainitud. Jaa, et peale selle, et siin nüüd spordi asju ja minu aktiivsust mõõdab, et ta näeb veel tegelikult käe peal ilus välja ka, ehk siis, et ma võingi teda lihtsalt ka käekellana kanda, aga samas ta tegelikult taustal kogu aeg kalkuleerib seda, et kui aktiivne ma olen ja tuke, äge. Lisaks, et kui ma tahan natuke tõsisemalt sporti teha, et siis tal on siin taga on ka see pulsimõõtja. Eks siis ta pulsi mõõdab mul siit käe pealt ja päris edukalt läbi testitud ja et võib usaldada küll. Sellel on kaasas kohe ka vastavalt sobivad kellapildid. Ja ühed on need, mis tal on nagu kohe kaasas ja siis tegelikult on, et kuna see kell on siis telefonist juhitav, et sa ühendad Bluetoothi kaudu oma telefoniga selle ära, siis sa telefoni sisse tõmbad endale vastava appi, kus siis appis sa saad valida, et nüüd tahan seda ja siis siin ekraani peal kohe sul muutub ka see pilt. Ehk siis, et täna tahan lillelist ja homme tahan musta, et siis täpselt vastavalt tujule saan endale selle tausta sinna valida. Ja noh, pluss ka lisaks, et saan ka ise valida, et milliseid appe ma siit kaudu saan juhtida. Et noh, hästi hea on näiteks, kui sinna jooksevad sisse telefonikõned. Ehk siis, et ma näen, kes mulle helistab, et kui mul on näiteks olen poes, telefon on kotis, aga siis ta hakkab mul käe peal vibreerima ja ma näen, et aha, et ema helistab, et oi, ma pean kindlasti selle vastu võtma ja siis otsin telefoni kotist välja, et vastata. Aga sa oled kaks läikivat asja veel kaasa võtnud või võtsid hoopis sina need kaasa? Piret see kord võtti. No nii. Jah, et jäägu need minu maailma. Telefoni korpused.
Ja et ma arvan, et siuke telefoni tasub kindlasti kaitsta ja miks mitte seda ilusalt ja säravalt teha. Ja siin on siis Samsung koostöös Swarovskiga teinud sellised ilusad bling-bling need ümbrised. Aitäh teile nende sõbrapäeva soovituste eest. Ma usun, et igaüks leiab Telia e-poest endale sobivad kingisoovitused. Sõbrapäev 14. veebruar ootab teid ja pakkumine on ka. Ja pakkumine on ka sellele. Ehk siis kõik need asjad, mis siin laua peal nüüd olid ja meie käest läbi käisid ja tutvustasime, et kui minna meie e-poodi, panna ostukorvi ja kasutada siis sooduskoodi digitargad, siis te saate need seadmed endale soodusinnaga. Mis muud? Ruttu e-poodlema.